Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi qad aujaba alaina an nutabi'a ala rasulil amin. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh alladzi la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Pangarsa kasepuhan layak disebut sepuh Gusti Kuring. Anjeunna pangsiun abdi diangkat. Jadi meureunna naon nya? Anjeunna naik abdi turun gitulah. Jadi beliau ini inspirasi bagi Kementerian Agama di zamannya. Alhamdulillah masih tiasa ditepangkeun panjang yuswa, mudah-mudahan husnul khatimah pada waktu. Ya kidulur ajengan Fatuddin sakiekeuna teh baheula. Ayeuna mah janggotan, Pak. Aisim kuring mah teu wani ngukut janggot dengan opat. Ieu mah maksakeun ngelebet teh kitu. Tapi menang sunnahna insyaallah. Dari udag bangsa Arab mah moal sarua apa Arab mah ti dinu ka dieu janggot wungkul, urang mah pan teh sakiekeuna we. Matak nu teu kira-kira pede mah tong maksakeun lah. Da aya seueur keneh amalan sunnah nu sanesna. Dan bukan berarti kalau tidak berjenggot tidak Islam, dan bukan berarti yang berislam itu harus berjenggot. Ripuh ibu-ibu, Pak. Ibu-ibu janggotan ke? Makanya itu mah bukan satu-satunya. Cuman ciri khas gitu ya dari orang-orang yang beragama Islam nu gaduh janggot pek kukut sunat hukumna. Nu teu boga tong maksakeun goreng ke cirina. Gitu aja. Ya kapungkur idola apa di Jakarta? Pernah rek jadi artis ngan kaburu tutup TV-na. Jadi we urang kira condong. Alhamdulillah tiasa mimpin agama sehingga makmur berkembang agama di dia langkung di satu acana. Kang Ustad sebagai seksi dakwah keturunan Nyi Roro Kidul itu di Cijulangnya aja kan teh. Tatanggana jeung Nyi Roro Kidul itu deket laut. Di Cana ka Bandung tong aneh. Laut mah panas, di Bandung tiis, pasti rada beda genggerongna. Kadaekna atuh tinu panas bahkan nu tiis mah mun dakwah pasti dijiwir teh jalma nu teu daekeun teh. Lauk hiu oge ditewak atuh kumaha nu kieu. Jadi itulah orang-orang yang senantiasa berdakwah insyaallah, dan alhamdulillah pada malam ini saya melalui beliau ini ditakdirkan Allah bisa bersilaturahim dengan Bapak dan Ibu sekalian. Semoga silaturahmi ini adalah silaturahmi yang paling berkesan di mata Allah. Dan pada waktunya kita bisa punya alasan kepada Allah bahwa pernah ieu papanggih jeung muslih di masjid, sehingga punya alasan juga kalau suatu saat kita ini menagih kepada Allah, atau paling tidak bisi cat ayo kaliwat moal Pak. Bisi catatanna rada ngeblur bahwa saya teh pernah di masjid, pernah ngaji bareng. Jadi ada alasan untuk kita menagih surganya Allah, karena janji Allah barang siapa orang yang melangkahkan kakinya ke majlis taklim, itu langkahnya 1000 kali lipat, di setiap langkahnya Allah lipat gandakan amal baik. Matak bapak lamun muter heula rek hadieu gitu nya pan loba talengkahna. Banyak saksi, paling tidak nanti saling mengingatkan. Lamun pas abdi ka surga bapak eueuh saya bisa mengingatkan asa pernah ningali larai eta nah teu papanggih di surga kenapa? Atau mungkin bapak dan ibu besok masuk surga saya eueuh karunya teuing si eta ngacaprak salilah-lilah ceramah
nah eueuh ka surga gitu. Karena boleh jadi Pak, yang mendengarkan ceramah mah bisa lebih soleh daripada yang ceramahnya. Serius Pak, saya tuh kalau pulang pengajian jam 1 malam, bapak mah tos 3 kali ngimpi, sim kuring macan perem-perem acan teh. Mata sim kuring ka karek sare, bapak mah geus hudang tahajud, bisa jadi tuh. Alasan, tapi dah faktanya seperti itu. Makanya saya mah selalu berhusnuzan. Boleh jadi umat Rasulullah kenapa didahulukan masuk surga dibanding umat yang lain, karena umat Rasulullah jauh berpotensi beramal dibanding umat yang lain. Matak ditaruhkan yang Rasulullah, nanti siapa yang akan duluan masuk surga? Umatnya Muhammad, walaupun belakangan lahir. Kenapa? Karena kita ini belakangan tahu tapi paling hebat mengamalkan. Umat-umat yang sebelumnya sudah lebih tahu duluan tentang Rasulullah, tapi dah tara salat, dah memang syariat salat nacan aya. Dengan nabinya berkumpul, mereka mah wajar percaya ogenan, dah ngumpul jeung Rasulna. Ai urang boro-boro ngumpul Pak, umroh ge ka karek niat ka karek arek kamari geus dicolokan irung teh tulus we ka ditu teh. Jadi ini kita alhamdulillah pada kesempatan ini saya bersyukur kepada Allah, masjidnya makmur lagi. Bagaimana orang Islam itu bisa terhormat? Bukan karena dibesarkan, tetapi mampu membesarkan. Dan orang-orang yang mampu membesarkan orang lain, mah pasti Allah yang akan membesarkan. Rasulullah apa pernah ngagung-ngagungkeun ngaran sorangan? Enggak tuh Rasulullah. Pernah Rasulullah mimiluan dina HP? Dacan aya cerita. Ayeuna mah teu ustad, teu artis, teu budak leutik, teu kolot di medsos kabeh. Followersnya masih bisa dihitung. Coba hitung followersnya Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam sejak diutus sampai hari ini. Siapa bapak tanpa sadar sudah subscribe beliau itu? Berlangganan. Sim kuring mah kudu menta keneh teh ngahaja dikikit teh kita ya di YouTube. Ngarah jadi duit we nambahan itu da amplop macan puguh ngadukung itu. Bisi kurang ge ditambahan ku eta. Diinpakeun deui Pak keur pangajian. Keur perjuangan agama lillahi taala. Ngan sim kuring ngajaga keneh pas babagi teh tara di video era saeutik merena ngapa nu gede ge jadi sultan ini di penjara itu mending keneh bapak mere tara di video henteu hirup kan ning kagugu ningalian hirup Pak zaman kiwari di urang ya Allah. Maka jangan ditentang budayanya, lihat manfaatna, loba sedekah teh dinya. Ayeuna aya tahlilan ngeueuh minyakan Pak. Udah mah. Ya Allah, nih banyak lagi. Kenapa minyak langka Pak? Karena sekarang teknologi yang dikembangkan itu bukan pelestarian, tetapi pemugdaran. Kapungkur zaman Orde Baru, ini satu tumbuhan terbaik di dunia loh Pak, sawit itu. Nah, dari akar sampai pucuk itu minyak semua Pak. Tiga bapak, tina suku nepi kana beungeut minyak kungkul. Glowing eta ngaranna. Makanya minyak sawit mah sanes dagingna Pak, tapasnya Pak. Bonggolnya itu dihancurkan karena di bonggolnya saja minyak. Beda sareng kelapa biasa Pak. Itu daun sampai akar minyak semua. Pohonnya itu kalau dihancurkan minyak Pak isinya. Itu zaman Orde Baru. Jadi negara nggak pernah kekurangan minyak. Ketika teknologi berkembang, pohon sawit anu geus laluhur tos sakitu tah jiga si ibu di dinya kan diajul make gantar. Itu kan rada kurang efektif kerjanya. Itu ketika ayumannya tumbuh Pak gitu set. Nah pohon yang tinggi ini di kimia Pak. Dibanjur tina pucukna muruluk seret. Teu capek memang, tapi produktivitas jadi turun. Itu bedanya. Nah pan instan teh yang teh. Seordo yang namanya sawit itu kurma. Eta baladna Pak. Lamun cek ilmu biologi mah sapamili korma jeung sawit. Ngan ai korma mah ku Allah ditakdirkeuna protein, aya karbohidrat, jadi we makanan pokok. Si sawit ku Allah diciptakeun keur ngolah makanan, maka korma bisa diolah makanan apa saja, dijieun dodol ge bisa. Aya dodol korma. Aya atuh tong dodol kacang wungkul. Aya dodol korma. Allah tuh kurang apa? Cuma manusia ini dengan keserakahannya luar biasa Pak. Indonesia dan Malaysia, dua negara terbesar di dunia penghasil sawit.
Aneh bangsa orang. Ngan kamari mah di Bandung sim kuring rada ngempahan maneh. Alah ceng urang Bandung mah teu kudu milu demo. Naon? Da di Bandung mah kurang minyaknya wajar. Naon? Eueuh kebonna. Aya di Bandung kebon sawit. Aya meureuh sababaraha tangkal gini nya tadi taman eta mah kur miluan we nangtung. Dan tanaman Afrika yang bisa tumbuh di iklim tropis ya cuma itu. Korma tumbuh tapi belum. Ini sekarang sedang dikembangkan teknologi korma nanti bisa tumbuh di iklim tropis, Pak. Karena yang sudah berhasil sawit. Sawit itu tanaman gurun Afrika. Asli nama dibawa ke orang ternyata tumbuh subur dan berhasil berbuah dengan baik dan menghasilkan. Nah sekarang keur diulik ke orang Indonesia, Asia lah ya, itu korma dan tumbuh nama subur di orang teh, kan tidak berbuah. Gitu, ente ke diakalan matang kemah neangan korma teu kudu ka Arab. Ulin ke Jawa Timur di Karungan teu Pak, tangkalna. Bisa itu. Urang Islam, da urang mah hirup masih kena ku simbol-simbol atuh legeg keneh ku gaya. Bahwa agama itu masih diukur oleh berapa banyak kita pergi ke sana. Padahal bukan berarti apa? Bukan berapa banyak kami beramal setelah dari sana. Kan itu. Makanya para sepuh sadayana ini yang penting. Yang pertama bahwa Isra wal Mi'raj inspirasi besarnya orang Islam harus berkembang dan naik derajatnya. Caranya kritis. Kritis teh lain tengil Pak, kepo coba budak ayeuna. Ai pinter mah tina kepo matak pinter daripada cicing jomlo. Siga nu ngarti mohon bertipu terus ku batur. Iya. Makanya sih kana yang ada orang, usah jadi cenah ayeuna masker sabaraha lapis madinya. Da saya mah tara di masker kan ku sorban, bolitkeun ka dia. Pernah dicarekan Pak aslina. Mana maskernya? Saya cung. Kenapa? Kan iya cung. Bolitkeun ka dia. Eta mah lain masker, naon? Sorban, leuwih gede jeung tibatan masker aing. Dalil we daripada diturunkan tina mobil kita balik mah embung. Ya Allah, kita pernah mengalami keadaan seperti itu. Matang ditaros, enak kudu sabar, teu kudu loba teuing. Ayeuna mah ceung teu dilapis ti loge geus eungap. Omikron can eueuh, minyak geus naik, nambah eungap aing maksudnya. Sederhana banget. Oh, eta mah cenah ibu-ibu kata siapa? Ketika sembako naik, problematika ibu-ibu atau problematika bapak-bapak sebenarnya? Bapak-bapak nulieur mana dengan duit itu cukup-cukup. Maka itu jadi persoalan bangsa. Maka dari cerita ini yang paling merasakan dampaknya adalah, makanya saya wajar ngomong berbicara di keluarga besar saya ini supaya kita paham. Udah pesen sarung belum? Kanggo tarawih? Ulah lebaran dilakeh. Justru nu butuh sarung loba mah pas tarawih, Pak. Ti aja na pada KM pada ngabagi sarung mah. Kanggo jemaah supaya dianggon atau pan ya, Pak. Bagus, rapi kan gitu. Dah senang aja lah. Ekspresikan kebahagiaan karena kita akan ketemu dengan bulan yang Allah Subhanahu wa taala sebagai tuan rumahnya dan segala sesuatu kelebihan Allah simpan di situ. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala cukupkan umur orang sadayana, umur kita semua sampai di Ramadan yang akan kita jalan. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim ajma'in. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Alhamdulillah rabbil alamin. Hamdan syakirin hamdan na'imin. Hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Ya rabbana lakal hamd. Walaka syukur kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa 'azimi sultanik. Ya Allah ya Rabb, kami berkumpul di masjid ini, di Al-Aqsa ini dengan sesama saudara kami, keluarga besar kami di Al-Aqsa di RW ini. Semoga siapapun kami pada waktunya nanti Engkau ampuni dosa-dosa kami ya Allah. Engkau angkat derajat martabat kami, Engkau muliakan keturunan-keturunan kami ya Allah, dan pastikan generasi anak-anak kami ke depan nasibnya jauh lebih baik daripada kami para orang tua. Masa depan mereka jauh lebih Engkau jamin daripada kami orang-orang tua. Masa akhiratnya nanti mereka pastikan ya Allah, kami dan generasi-generasi kami Engkau selamatkan dari siksa api neraka dan Engkau tempatkan kami di surgamu ya Allah. Rabbana yassir lana umurana fi umuri dunya wal akhirah. Ampuni kami ya Allah, ampuni dosa-dosa kedua orang tua kami ya Allah. Yang hari ini masih hidup kedua orang tua kami, cukup umurkan dan sehatkan mereka ya Allah.
Berikan kesempatan kepada kami untuk mengabdi sepenuh-penuhnya sebagai anak, dan jadikanlah kesempatan itu untuk kami beramal sebanyak-banyaknya di saat kami suatu saat kembali kepada Engkau ya Allah. Dan jadikan ahli bahagia, ahli nikmat di kubur, ahli yang menikmati barzahnya bagi orang-orang tua kami yang sudah wafat ya Allah. Orang-orang tua kami yang tak bisa lagi berkumpul dengan kami dan hari ini ada di barzahnya. Tempatkan mereka di tempat yang paling mulia di sisi-Mu. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa ballighna Ramadhan wa hasil maqasidana. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wassalamun 'alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Itu saja para sepuh saudara, mudah-mudahan bermanfaat. Selamat melaksanakan ibadah Ramadan. Semoga Allah sempurnakan rezekinya dan Allah jadikan Ramadan tahun ini adalah Ramadan terbaik yang pernah kita akan temui. Sampai ketemu lagi. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.